Ass-akini tebda tezrigt tis 9 n tmeɣra n ukermus di taddart n Ssaḥel di Buzgan. D yiwet tmeɣra ara idumen f teɣzi n tlata n wussan. Donc, ma tebɣam ad terzum ɣer Ssaḥel, aṭas n leqdic i d-yettilin. C'est vrai, tettili-d akka ukermus, mais llan leqdicat nniḍen i txeddem taddart. C'est l'occasion bac ad tesken d acu, amek i txeddem, amek i tqeddec taddart-akini, ma tebɣam ad terzum ar dihina, ar taddart n Ssaḥel i d-izgan i tɣiwant n Buzgan, donc ass n 11, 12 akked 13 ɣuct, ma tebɣam ad terzum ar dihina, akka i d-ketben dakini, lhib-ak d asennan, ɣef ukermus i t-id-nnan, i lɣella-k amek igan yinan, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-explikiɣ wakken, ɛla kulli ḥal, mebla ccek yesɛa lmeɛna, ur t-fhimeɣ ara nekkini, mais quand même mebla ccek yesɛa lmeɛna. Donc, ma tebɣam ad terzum, tebda ass-akini, tebda, amek i s-qqaren, tmeɣra-yakini ukermus, aṭas n tmeɣriwin nniḍen ara d-yilin, kul ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi, voilà.